Зындгонд хуссарирыстойнаг фыссӕг дзӕнӕттаг Харебаты Леониды номарӕн изӕр уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзал бацӕттӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Харебаты Леониды ӕввахс ӕмгар ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр. Ма Леонид йӕ царды бонты йӕ къухы фӕхаста рӕстдзинад, ирон лӕгдзинад ӕмӕ афтӕмӕй уый цы нӕ куыстытӕ бакодта, Институты фӕстӕ ахуыргӕнӕгӕй райдыдта мӕ суанг редактортӕ. Уыдӕттыл ныхас уыдзӕни нӕ докладгӕнӕгӕн. Мӕ алы ран дӕр, кӕдӕмдӕриддӕр йӕ къах бавӕрдта, алы ран дӕр стыр фӕд ныууагъта йӕ хорздзинӕдтӕй. Харебаты Леонид у бирӕ чингуыты автор. Йӕ фыст уацмыстӕ чиныгкӕсджыты цымыдис кодтой царды ӕмӕ зындзинӕдты фӕдыл цымыдисон историтӕй. 1965 азы мыхуыры рацыд йӕ фыццаг чиныг Ӕхсӕрдзӕн. Ирон чиныгкӕсджыты зӕрдӕмӕ ссардта уӕрӕх фӕндаг. Йӕ роман Уарзт ӕмӕ денджыз та ссис чиныгкӕсджыты уарзондӕр уацмыстӕй сӕ иу. Ирон ӕвзагыл фыст роман мыхуыры рацӕуыны фӕстӕ тӕлмацгонд ӕрцыд уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтӕм дӕр. Аивады кусӕг цыфӕнды куы уӕддӕр йӕ адӕмы хсӕн вӕййы, йӕ адӕмимӕ вӕййы, йӕ адӕмимӕ фӕцӕры, йӕ ном уыдонимӕ размӕ цӕуы. Мӕ Леонид у ахӕм фыссӕг уыдис. Харебаты Леонид йӕ уацмыстӕ ӕвдыста хуымӕтӕг адӕймаджы вазыгджын хъысмӕт ӕмӕ проблемӕтӕ. Уӕды рӕстӕджы цӕрджыты ӕмӕ бӕстӕйы цы проблемӕтӕ тыхсын кодтой, уыдон. Нӕуӕдзӕм дугивӕн азты экономикон ӕнӕстабилондзинады уавӕрты Харебаты Леонид нысангонд ӕрцыд газет «Хурзӕрин» редакторӕй. Йӕ сӕргълӕууӕгӕй газет нӕ сӕфта йӕ цыргъ ныхас ӕмӕ оперативондзинад, цӕрджытӕн хъусын кодта ӕвзонг республикӕйы райрӕзты фӕдыл информаци. Харебаты Леониды хуызӕн фыссӕг, Харебаты Леониды хуызӕн уӕздан адӕм ӕстӕм сты. Леонидӕн йе мдзӕвгӕтӕ ӕнцон ӕмбарындысты, ӕнцон ӕвзагыл фыст Сӕ хӕрзӕнцонӕй фарстон мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдысты, нӕ ӕмӕ действительно тыхарӕзт дзырдбӕстытӕ нӕ уыди. Ӕнцон ӕмбарӕм адӕмон ӕвзагыл фыст йе мдзӕвгӕтӕ. Харебаты Леониды номарӕн изӕрмӕ уагъд ӕрцыд Къостайы хъӕуы дӕр. Мадзалы уазджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ та йын бакастысты йе мдзӕвгӕтӕ. Уӕлдзӕги мӕрдтӕ, сӕххӕст ис мӕ дзырд, Чи зоны мын хевӕд самаиккой цырт. Иры уарзт мӕ риуы абухы тары, Хорз тауинаг зонут, не сӕфы мӕры. Мадзал уагъд кӕм ӕрцыд, уыцы культурӕйы хӕдзары ма бацӕттӕгонд ӕрцыд чысыл къуым дӕр. Уым та уыдысты йӕ чингуытӕ, цӕмӕй йӕ цардмӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстадмӕ чи цымыдис кӕны, уыдон сӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ бакӕсой. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.